Beli nguni, Man. Untung cang kena ngomong jelék. Ya ngomong jelék bisa sampar ci kursi itu. Kénkén sing ngomongang jelék. Oh. Yén cara cai to luung munyiné to. Luung, eh. Baik bagi Anda, tapi menyakitkan hati bagi orang lain. Kamu dengan saya memang sama manusia, ciptaan Tuhan. Hati-hati kita ngomong. Mengaku diri artis, selebritis. Kenapa kamu menghina saya? Kamu selebritis, kamu memang artis, menghina saya berarti menghina artis, menghina selebritis. Dia ke selebritis apa anjing? Di jana cang menghina ci to. Ija ada nak miagan. Hah? Ada nak miagan bedaja, cang mulai ngelodang. Saya memang akui, apa perkataan kamu memang saya akui. Nak miagan bedaja, ngudiang raga kemu, bareng-bareng. Kalau tidak tahu ujung pangkalnya masalah, kenapa kita ikut kecimpung dalam tidak tahu masalah, berpikir secara manusiawi dong. Men sebenarnya kéngkén, sebenarnya kéngkén. Kita lihat dari jauh, masalah pang tawang, nak ngudiang to. Ngudiang raga mélé nak bapelih. Masalah intern pribadi dua orang. Ujung pangkalnya tidak tahu kita geradak-geruduk ngukul bulus. Utup lah iben malu to. Benar. Yén ba tawang, kénkén jak dua, peragatan jak dua. Raga barengin. Kita menengahi masalah pang nyak reda kénkén carané. Pura-pura gén péh, ija nak ramé démo. Cai ngomong, buung nak démo, bukan melihat semacam body Anda. Masyarakat pada melek, mata melotot, zaman sekarang udah panas. Jangan cuma-cuma sok ego jadi manusia. Masyarakat juga bisa melihat body gedé karena kedudukan. Omongannya omong kosong. Pembicaraan dengan pelaksanaan tidak seimbang, seia sekata, mana bisa dipercaya oleh masyarakat zaman sekarang. Pura-pura gén dadi jelema, béh, sok ego, sok pinter, sok kaya. Cuma sok-sokan sing ngelah. Eh, bangsat ci. Engkén? Ajak cang ngomong ci né. Oh, cang ajak ci ngomong. Bah. Duh, kadén cang. Kadén cang ngomong ceramah ci. Cang matakon kén cai nah. Nah. Apakah orang mai to? Misi bungut jongos to. Oh, to kurenan cang jumah. Kurenan cai to dong. Oh. Eh, Ratu dolar, dolar. Kurenan cai medem di Bangli mai call center tuturang, hé. Pang tawanga ké masyarakat makejang. Pidan pilih naké ngalih kurenan, awak dadi seniman, dadi artis, nglek-nglek ngalih kurenan ané bungut jongos. Ya manipuan ka Gugu bin, alih kurenan bungut makeledan alih. Yén adi ngelah kurenan pang sing mabungut. Bener. Sing mabungut sih sugih énggal. Ija sanget san mara jelék kétoang ci. Cai ngelah kurenané, itu kan kaum wanita. Jangan kita meremehkan, jangan kita melecehkan, jangan kita menghina kaum wanita. Bagaimanapun jeleknya wanita, tidak selama-lamanya kan jelek, pasti ada baiknya. Men dibi sanja ci majangkut, apané kajangkutin? Bungutin jongos. Ida mangkang ya matun. Apin kida emang masih tilah bungutné jongos. Orang udah besanget pesan. Ajak panak miagan cang jumah. Ih, iki kan ngonyang ci miagan né. Karangané usak ulasané. Ondén dong orang pekarangan usak. Masalahné kénkén ngomong naké aé. Masalahné luung masalahné. Oh, kénkén to. Panak cang kan magaé di Kuta. Dadi? Dadi gaé dia. Bagus toh. Kéné aja. Hah? Pak, Bapa suba tua kapain pesu kéto. Adi kéto? Pas sing tablik motor. Apa maksud omongan itu? Doh, ati Wayan nepukin bapak né. Atau Nanang né pang makelo idup, kéto doang. Kéto maksudné. Oh. Oké, né ya. Makéto? Ngudiang bapa jumah? Oh, ngudiang jumah? To cucuné empu panak tiang. Cang empu dé, nah. Hah? Wak bengal kéné cocok empu. Wak baé sadengan sing lik-lik jumah to ngempu cang orin. Pas panak orin nah ning kéto. Pang lah kesibukan déwék tua. Empu cang jumah. Heeh. Pang sing ngeling cucuné kan gendingan doang katih. Bener, banyak dagang ya to. Pak wak bisa magendingan. Heeh. Ka Mentén magendingan, ka Pon magendingan, ya dan lokin ngudiang gending-gending dolar. Bu tawang nata cucu, oh, ngindangang cucuné sih kéto. Ada alasan to. Heeh. Bibi anu laman payu luas manus. Nyebak bungutné. Hah? Kéné yang né cucu bangsat né kéto.